Abo brang blehmo kau bo mainang thom na uaingsa kau. Abo ong khe, abo raja khe pa mkhrouh sipai Rotnoguru no ma ri ya khe ba Rotnoguru no sbo soi, ang se bichar khe nai. Hing khe abo búthaih nai khe lathi re, búthaih wajang phoh te, urao khaih tha abo pho. Seni to khlai Bira Bikrom thanng khe ba. Akhe abar khe, raja mela chári ye, pa mkhrouh sikhlai pai ye, brao no thung ye rajbari yo sung ha. Nang basa andolon khe ong tongmo, ain birudde ong ya pho tma poto, ong ha sbo ni birudde, sbo le nang no bo are khe jala khe. Nang samai yo nischoi. Are khe nang bekhe basa brouh hingmai ni. Akhe abo khe Longdrai ni, Longtorai ni Mungha ni mpha, Mungha mpha hing ou. Abo bung se Soktirai. Abo bung khe purbe soinasi se. Aro dikha ong ye abo soinasi bo khe ha. Are khe, tui mai kol tongmo no sang sung chá ye, yak bai kol mai ou. Tui ktung no. Abo Mungha mpha. Soktirai. Abo bung khe phone bahcha, Joy Hujur, bkhrouh kchaoh sroh ba. Joy Hujur, Dharmabotar. Khlum kha nung no. Nini chung le raja singsu, raja bsuh ya, sai pai se. Are hing samai ya, nung jader rimo nini proja pho dos kroi, raja pho, ako nung pho dos kroi, bo dos le nung chung no nai di hingmo, raisa pia brang, somaji bichar ne bo houhgra rao ma chá rao se, chung no kase khau se, are mphoi, tang chári ya, tui chári ya, tang chári, tui khe broi chrai na na ko, bebichar oitachar khe se, sorbonas khe, Maharaj, chung ne tha chau cham se uasouh se hinang pai ha. Hing ye sa khe raja pho muhtoi krai ya, seng kha khe, khlak ba, ang pho Reang se. Nang no ang upojukto khe mai ya, tala phi khe ni mai ya, borao asa tongmo. Ang pho kro ha ro, aro bo nang panda, ang 70 lokho debsa rang sanction khe khui na. Yak da kroi da, changri ma the kroi ni ong tongma the. Bar khe nang parak tok to khacha di, toi ni yong le ye sabi nai ha. Akhe nang bai ang souhlaimo, khnang ai bsa de, bsu de wo nang tala phi khelai, are khe khamphlai lai ya chouh ye kau salai di, ang pho Reang no. Are Debbarma ya ang le, Manikko Bahadur se, Manikko se. Ta raja pho mya khe phuh ha ba, ai mung le Manikko se, Debbarma ya.